tsiku namba 30 za ndalama. Nyumba yopemphereramo ku Yerusalemu anayisandutsa malo ochitiramo malonda m'malo mwakupembedzeramo. Malemba akuti nyumba yanga ndi nyumba yopembedzeramo, koma inu mwayisandutsa malo obisala mwachifwamba. Akukonjeka kuzoenda zanga, muyimitseni. Pamene Afarisi ndi alembi achinyengo chiwerengero chawo chinali kukula, ndipo anthu omutsatira Yesu pakati pa Ayuda anali kuchulukanso. Komanso anthu amene iye anawatsutsa anamuda. Ndizochepa. Ndikuwuzani kuti mkazi wamasiyeyu waponya koposa ena onsewa, pakuti ena onse angoponyamo zimene atapa pa zawo zochuluka. Koma mkazi wamasiyeyu mwa umphawi wake waponyamo zake zomwe anali nazo. Kodi zochitika za Yesu zimandilimbikitsa bwanji? Kodi ndalama zingapangitse bwanji chikhumbokhumbo chokhala moyo wabwino ndi Mulungu? Kodi choyambirira pa moyo wanu pakaperekedwe ndi kupeza chuma ndi chiyani?